Icawa yabantu abangacawiyo, 5:30 iseyibethile ngecawa. Nathi ke ngoku siyaqala ngoku. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa pipe uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo, oomama, ootata, oobhuti, oosisi, nabantwana abancinci, wonke umntu osibukeleyo kwiindawo ngeendawo zonke ezehlukileyo abasibukele bekuzo. Siyanamkela kwicawa yanamhlanje ngelihle igama lomfeli, umvukeli wethu uYesu Krestu. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Igama lam ndinguSihle Bonani. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nalo mkhonzi. Igama lam ndinguAnele wakaMnguni. Mandithathe ithuba ndamkele wonke umntu osibukeleyo namhlanje. Sithi bana masithembe uThixo uzohamba nathi side sifikelele kwelaa xesha lokuphuma kwethu. Siyabulela bawo, siyabulela. Masikhawuleze ke siyoxelela abanye abantu ukuba siyavula ke ngoku. Masivule bawo inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Yise wenkosi yethu enguYesu Krestu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, usisiqalo ukwasiso nesiphelo, Thixo wethu olungileyo, izulu nomhlaba, Thixo wethu olungileyo, liphantsi kwenceba yakho, Thixo wethu onamandla amakhulu. Thixo olungileyo, xa siqala le nkonzo, Thixo wethu olungileyo, hamba nathi, usithwale, usilondoloze, Thixo wethu olungileyo. Qala, Thixo wethu, ngomvandedwa wam osentliziyweni, Thixo wethu olungileyo, ulungise, Thixo wethu olungileyo, ulwimi lam, Thixo onamandla amakhulu, likwazi, Thixo wethu olungileyo, ukuphimisela, Thixo olungileyo, ngendlela onqwenela ngayo wena, Thixo wethu, nendlela othanda ngayo, Thixo wethu olungileyo. Sigcine ke, Thixo wethu olungileyo, phantsi kwephiko lakho, Thixo wethu namandla wonke. Sigcine, Thixo wethu olungileyo, phantsi, Thixo wethu olungileyo, kwegazi lonyana wakho. Sigcine, Thixo wethu olungileyo, phantsi, Thixo wethu, kothando lwakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo ozizinto zonke, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, bangena kule nkonzo, Thixo wethu olungileyo, besandukuva, Thixo wethu olungileyo, imiphanga, Thixo wethu olungileyo, yokushiywa zizihlobo zabo, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, bamamele le nkonzo, Thixo wethu olungileyo, besezibhedlele, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu namandla amakhulu, bephefumla, Thixo wethu olungileyo, ngencwina, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, bayimamele le nkonzo, Thixo wethu olungileyo, besezindleleni, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu, bahamba ngeenyawo, Thixo wethu olungileyo. Abanye, Thixo wethu olungileyo, bakhwele iinqwelo ngeenqwelo, Thixo wethu olungileyo. Bagcine, Thixo wethu olungileyo, ubathamsanqelise, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Xa kuqala le nkonzo, Thixo wethu olungileyo, ugxobhagxobha, Thixo olungileyo, ichibi, Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu, lowo, Thixo wethu olungileyo, unqwenela impilo, Thixo wethu olungileyo, makayifumane namhlanje, Thixo wethu olungileyo. Lowo, Thixo wethu, unqwenela umsebenzi, Thixo wethu olungileyo, makayifumane, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Lowo, Thixo wethu, unqwenela ithemba, Thixo wethu olungileyo, makalifumane, Thixo wethu olungileyo. Lowo, Thixo wethu, unqwenela uthando, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, makalifumane namhlanje, Thixo wethu olungileyo. Ngeentswelo ngeentswelo, Thixo wethu olungileyo, mazibonakale, Thixo wethu olungileyo, ziphenduleka, Thixo wethu olungileyo. Sikunika ke, Thixo wethu olungileyo, udumo ngoba lukufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje. Kuye uyise, kuye Yesu Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube Sibulele ke bawo, asibulele ngokuba usivulele le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Ewe tata. Enkosi bawo, enkosi kakhulu. Ngamanye amaxesha ke ezinye iinto sidla ngokuzithatha for granted kuba iqhele ukwenziwa masiyenze kuba sigqithe kuyo, kodwa asibulele bawo. Bawo ndithi ke xa ndijonga phaa ibandla eli lethu, siphaa ku-over 150 subscribers. Ewe tata. Ndibone ke khona ke umhlobeni uMhlazo ebencoma loo nto. Ukhona ke nophaa ku-Coded Design eyakhile. Abantu kwedini beteknoloji. Technology. Abantu beteknoloji ebencoma into yokuba ibandla lethu liyakhula. Ngoko ke ndithi mandibulele nam ukuba kukhona omnye umntu oyibukelayo le nto abe esenza yona, abone into yoba ikhona into eyenzekayo. Kodwa ke ekubuleleni kwam abanye abantu abazi-content creators abasibonayo into yoba siyasebenza, ikakhulu sincedwa ngabantu abakhoyo apha kweli bandla lethu lecawa yabantu abangacawiyo. Siyabulela kakhulu ke bazalwane, siyabulela kakhulu ngomane ninikela, ni-subscribe, ngo-subscribe. Uba ngumnikelo ke siwuthatha njengomnikelo kuba thina sisecaweni, ngumnikelo lowo. Siyabulela kakhulu. Kwaba bake bangeka-subscribe bawo, siyabacela nabo into yokuba banikele kwenzele sibonwe nangabanye abantu. Because ubona zii-tech giants kodwa abantu abadizayina ii-apps mhlawumbi ezi zibukelwa kuzo, into enkulu leyo. Siyabulela ke. Sicela ke uba awukanikeli ucofa usubscribe, ukuba ke uthe uyayithanda le nkqubo uzucofa ulike, uzucofe ushare xa ubonayo into yoba abanye abantu badinga into yokuba bayibone le nkqubo. Eyona ibalulekileyo bawo, xa uncokola kwezinye iindawo uncokole nabantu uthi icawa yabantu abangacawiyo iyadlala rhoqo ngecawa ngo-5. Sicela nje lo mnikelo unjalo. Sizawuya ke emazwini bawo, sizawuya emazwini. Sizawuya emazwini, abantu ze basilinde phi? Bawo, zange ndaba ne-worry ngevoice yam. Siqala nje. Kule veki okoko ndine-worry ngevoice yam. Siqala nje bawo. Zikhona izinto ozithatha for granted up until uzibone uzisebenzisa kakhulu. Eyi, bendibanjwe yiflu kakhulu. Heyi, Nkosi yam, izawufikelela njani ebantwini aba bandilindileyo ukuthi ndime phambi kwabo. So Uzawuma ke bawo. Ndizawuma ke bawo, noko lide lazama ukulunga, ukuba ngcono. Ukuba ngcono ke. Sibaleke sibheke phambili ke. Kule ncwadi kaTimoti, chapter uTimoti wokuqala, chapter 2 ivesi iyaqala kananjalo, sizoyoma kuleya yesihlanu ukuba andiphazami. Kodwa ke ababukeli nabalandeli bethu babeke umnwe kulaa vesi yesihlanu. Okay. Timoti wokuqala. Beka umnwe bawo. Kubeka umnwe phaa ku-chapter 2 ivesi yesihlanu. Ungabeki nomnwana ba, ungabeki nocicane, ubeke umnwe. Umnwe. Ubeke umnwe ba. Ke. Emva kwale ngoma. Oh. Sitsho kamnandi jo lapha, sithi inkosi yam ubundithanda ekulahlekeni kwam. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje njengokuba setshilo lobawo into yokuba silifumana kwincwadi yokuqala kaPawulos ebhalela uTimoti ngesahluko sesibini, siqale kwivesi yokuqala uyokutsho kwivesi yesixhenxe. Imigqaliselo ngonqulo lwabantu bonke. Timoti wokuqala chapter 2 qale kuverse 1. Imigqaliselo ngonqulo lwabantu bonke. Fundeke ngolu hlobo. Ndiyavuselela ngoko kuqala kwiinto zonke ukuba kwenziwe izikhungo, imithandazo, izibongozo, imibulelo ngenxa yabantu bonke, ngenxa yokumkani nabo bonke abasekongameni, ukuze sihlale ngokonwaba nangokuzola, sinokuhlonela uThixo nokundileka konke, kuba oku kuhle kwamkelekile emehlweni omsindisi wethu uThixo, ongayena bangasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso. Kuba mnye uThixo, mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu, umntu uKristu Yesu, lowo wazinikelayo ukuba abe yintlawulelo yokukhulula abantu bonke, ubungqina ke obo bokungqinwa ngamaxesha angawabo. Andithe ndamiselwa bona mna ukuba ndibe ngumshumayeli nompostile, ndithetha inyaniso ekuKristu, andixoki, umfundisi wentlanga elukholweni nasenyanisweni. Eli lilizwi leNkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Oh, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Nkosi yam. Masiyeke bawo emazwini. Kula vesi yesihlanu ke ubuthe masibeke kuyo umnwe uba mnye uThixo, mnye umlamli phakathi koThixo nabantu, umntu Kristu Yesu, lowo wazinikelayo ukuba abe yintlawulelo yokukhulula abantu bonke. Ke bawo, njengoba sonke sisazi into yokuba sizisukele ePasikeni, nathi ke kule cawa yabantu abangacawiyo sizamile into yokuba sibe nayo iPasika. IPasika ke leyo ebikukukhumbuza into yokuba uYesu wehla emhlabeni ukwenzele uhlawulelwe isono sethu ngegazi lakhe. Nkosi yam. Mhlawumbi ke akubanga kudala kakhulu emveni kokuba uYesu enyukile. Ewe tata. Ashiya abafundi bakhe, ebashiya noMoya oyiNgcwele ukuba baqhubekeke ngokushumayela iindaba ezilungileyo. Kodwa ke ngenxa yokuba kwakuloo nto leyo babe khona okanye babesekhona abantu abahamba naba bantu babulala uYesu Krestu ngenxa yokuba bengazifuni iindaba ezilungileyo. UPawulos ke wayengomnye wabo bantu, umtshutshisi owayethembekile kakhulu ngokutshutshisa abantu bakaThixo. Kodwa uThixo sele esaziwa ngoburhabaxa bakhe uPawulos, wamenzela inceba uThixo. Ngoku ufikelela kwithuba lokuba azibone zonke izinto ezingamfanelanga ngenxa yezinto ebekade zenza kubantu bakaThixo. Ndathi xa ibhalela lo mzalwane inceba kaThixo okanye wakubona kuye ukuzeka kade umsindo kukaThixo, ngoba izinto okanye inceba kaThixo ayifumeneyo yayingamfanelanga yena ngoba ungumoni omkhulu. Ndiyacinga ke mhlawumbi wonke umntu unendlela azirenka ngayo ngokona kwakhe, kunjalo nje ade adicide into yokuba akekho umoni owogqitha mna. Bantwana bahle bakaThixo, ndiyabona ke into yokuba uthi uPawulos akujonga indlela ayebatshutshisa ngayo abantu bakaThixo, abone into yokuba kakade wayetshutshisa yena uThixo ngenkqu. Abanye abantu mhlawumbi bayona bone ngenxa yokuba bethanda izinto, kodwa yena wayejonge kubantu bakaThixo. Ngenxa yaloo nto mhlawumbi ukuba wayejonge kum mna ndingumntu, ndandingazuyilibala loo nto nokuba ungathini, kodwa wandingxwelerha wena. Kodwa uPawulos sele ejongene noThixo esithi nditshutshisa uThixo, wadibana naye uThixo kumathafa aseDamasko. Sawule, unditshutshiselani? Bantwana bahle bakaThixo, aguquka iindlela zikaSawule emveni kokuba uThixo ethethe kunye naye, waze uThixo wamthatha uSawule njengokuba ebethenjiwe ekutshutshiseni abantu, wamthemba uThixo ekushumayezeni abantu, ngoba isiphiwo onaso mfo kaMnguni iba sisiphiwo sakho, qha iba yindlela mhlawumbi osebenzisa ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uThixo uthatha amandla okutshutshisa kaSawule awathathe awachanele into yokuba makakwazi ukushumayeza abantu. Ngoku makabe ngumshumayeli, ngoku mhlawumbi njengoba betshutshisa makabe ligqwetha likaThixo, ngoku athethele icala likaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku uvuse uthi ndiyanivuselela ngoko kuqala kwinto zonke ukuba kwenziwe izikhungo, imithandazo, imibulelo ngenxa yabantu bonke, kunjalo nje ngenxa yokumkani bonke abasekongameni. Bantwana bahle bakaThixo, lo mfo uvuselela abantu. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba ukuvuselela mose kukuthi ikhona into yokuba siyamazi uThixo, kunjalo nje ngenxa yobomi bethu masenze izikhungo, kunjalo nje masenze imibulelo, masijonge izinto uThixo asenzele zona, sibulele kuThixo ngenxa yabantu bonke, kunjalo nje bazalwane masithandazelane ngenxa yethu sonke, ngoba uThixo usijonge sisonke. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi kwindawo esikuzo sikhawuleza mfo kaMnguni sijonge apho abantu abasekongameni, kunjalo nje mhlawumbi nabantu abongamileyo bathanda laa ndawo into yokuba masenze imibulelo ngenxa yabantu abongamileyo. Kodwa uPawulos uthi ngenxa yabantu bonke. Bantwana bahle bakaThixo, nje ngenxa yabantu abongamileyo bonke. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi xa abantu kwindawo abahlala kuzo omncinci athandaza Athandazele omkhulu, azomkhulu athandazele omncinci. Mhlawumbi kuzawufikelela ithuba lokuba abantu babone into yokuba sonke apha sithembene, kunjalo nje sinqwenelelana okuhle. Bantwana abahle bakaThixo, kuzawufika ithuba lokuba xa sibona izinto zethu azihambe kakuhle, bantwana abahle bakaThixo, sizawuhlala phantsi sixoxisane, sibonisane, siyibone nendlela emasihambe ngayo, bantwana abahle bakaThixo, ngoba loo nto yamkelekile kuThixo. Sawuhlala phantsi siza kuyibona inyaniso, ngoba uThixo unga bonke abantu bangafika ekusindisweni bayazi inyaniso. Bantwana abahle bakaThixo, sizawuyazi njani inyaniso xa sewutsalela kwelethu icala? Mna mandithandazele abantu abafana nam, mna mandithandazele abantu abasondeleyo kum. Bantwana abahle bakaThixo, mandibulele uThixo ngenxa yabantu basekhaya kuphela. Abanye abantu andibazi nokubazi, kodwa uthi uPawulos namhlanje ngenxa yabantu bonke. Imvuselelo yethu yanamhlanje, bazalwane, kokuba zesingabalibala abantu, ngoba uThixo kakade nguThixo wethu sonke. Bantwana abahle bakaThixo, sizawuthi mhlawumbi xa sihambayo, xa simane sibonisana, mfokaMnguni, xa simane sithandaza, xa simane sisenza izikhungo, xa simane senza imibulelo nendlela zethu ezehlukileyo esizenza ngazo ezi zinto, bantwana abahle bakaThixo, sinayo into yokuba siphikisane. Hayi, ayenziwa kanje le nto, uThixo akavumi xa kusenziwa kanje. Kunjalo nje mhlawumbi wam uThixo uphucukile kunoThixo wakho, kodwa xa simane sithandazelana, nokuba mhlambi sicinga into yokuba ayisiyo le ndlela omnye ihambayo xa ingahanjwa ndim, bantwana abahle bakaThixo, mhlambi sizawuqaphela into yokuba umnye uThixo, bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje umnye umlamleli. Bantwana abahle bakaThixo, sawuphikisana side mhlambi siyofika emngcwabeni, kodwa eyona nto masiyazi, umnye uThixo esimthandazayo. Kunjalo nje impendulo ezivelayo ezimpilweni okanye ebomini bethu, bantwana abahle bakaThixo, zivelwa kuThixo omnye. Bazalwane bam abathandwa iNkosi, kunjalo nje umnye umlamleli phakathi koThixo kwakunye nabantu. Bazalwane bam abathandwa iNkosi, kuzo zonke izinto esizenzayo zasingacingi into yokuba uThixo ngowethu sodwa. Ezi zinto siziphendulweyo nguThixo zizinto aziphendulayo nakwabanye abantu. Ze bazalwane, singathatha uThixo simenze into yethu kuphela. Bantwana abahle bakaThixo, singathatha uThixo sicinga into yokuba uhlala kwikhaya lethu kuphela, kodwa uThixo ngowethu sonke. Ze sithi xa sithandazayo sithandazele thina, kodwa sithandaze ngenxa yabantu bonke, ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Oh. Hayi ke bawo, hayi ke bawo, siza kuwe ke, siza kuwe ukuba Bawo, kule ndawo ke uBhayibhile wethu ebefunde kuye. Kuba mnye uThixo. Nkosi yam. Umnye umlamleli phakathi koThixo nabantu, umntu uKristu. Ndibawela nje ukuthetha ngomlamleli. Before 93 and 4, ukukhululwa kukabawo uMandela, kwakukho izixholoxholo ezazikho eMzantsi Afrika. Umntu omnyama ephetheke kakubi. Kwathi kwakufika ulonyulo, kwangena urhulumente wentando yesininzi. Ukuba ndiwukhumbula kakuhle unyaka, ngo-1996 kwaqulunqwa into yokuthi kuxolelaniswe isizwe. Ubu-effective babo nokungabikho effective kwabo asizukungena kuwo, kodwa yayihlelelwe ngongasekhoyo ubawo uBishop. Ezama ukuma phakathi kwabantu bohlanga elimnyama nelihlanga labantu abamhlophe. Ewe bawo. Sikwazi ukutya etafileni nabo, sikwazi ukuma emgceni xa siyothenga kunye nabo. Zezinye zeziqhamo, ngoba kwavela izinto kwakuthe kwathi udadewenu engekho, ubhuti wakho engekho, samfihla ekuthini. Nkosi yam. Babuya abantu bangana, kwenziwa umthandazo ebaleni elikhulu. Nkosi yam. Ukudibanisa ezintlanga. Wabe uBishophu engumntu ome phakathi kwaba bantu. Ewe bawo. Ecourt okanye ezinkundleni zamatyala kukho lo mntu kuthiwa ligqwetha. Nkosi yam. Oyiqondayo ingqondo yalo mntu uza kuwisa isigwebo. Oyiqondayo nengqondo yalo mntu ungumoni. Azame ukudibanisa ezi ngqondo zimbini ziphume nento enye. Nkosi yam. Nokuba lo ebone kangakanani, kodwa xa lo ungaphakathi okanye usesiphakathini, ewe bawo, ekwazile ukuhlanganisa ingqondo yalo uza kuwisa isigwebo. Sidle ngamanye amaxesha sithi esi sigwebo sincinci, Nkosi yam, ngoba besilindele isigwebo esikhulu xa sijonga isenzo salowo secaleni elirongo, kuba mnye umlamleli. Nkosi yam. NoYesu ongumntu uyi-understanda kakuhle intlalo yethu Nkosi yam. ezantsi emhlabeni, ngoba ebengomnye wethu. Ewe bawo. Uhambile phakathi kwethu, uhambile phakathi kwabantu abakhawulelwe esonweni, uhambile phakathi kwabantu abathetha isono, uhambile phakathi kwabantu abatya isono, Nkosi yam. uhambile phakathi kwabantu abaphefumla isono, uhambile phakathi kwabantu abathibelele baphuphe isono, uhambile phakathi kwabantu abenza isono beqonda bengaqondi. Nkosi yam. Kuba esuke ezulwini uyayazi indlela ekwenziwa ngayo ezulwini. Uyayazi nendlela yokuthambisa uThixo. Nkosi yam. Angayiwisi ingqumbo yakhe. Ngoku lo mntu uvula ngento ethi kwizinto zonke zokuqala, ewe bawo, kodwa qala nigale lena bazalwane bam, khungani nithandaze. Nkosi yam. Ngoba ukukhunga nokuthandaza kusesenta okanye kusesizikithini, Nkosi yam, sokholo lwethu. Awukwazi ukuzibiza njengomKrestu, awukwazi ukuzibiza njengomlandeli kaKrestu ungabekanga ukukhunga nokuthandaza, ewe bawo, esizikithini sobomi bakho. Sesimane sikhunga njalo, sithandaza, sithandazela abantu bonke, sithandazela izinto ezisithandazelayo. Ndinombono kaYesu, ngoba thina asiyazi ncakasana ilanguage ebheka kuThixo. Bantwana bahle bakaThixo, noThixo umhlawumbi akayazi ncakasana ilanguage eza kuthi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba ixesha elininzi uye okanye uThixo ebeqale athumele isithunywa sakhe sithethe nomntu. Bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga, uthe uThixo bantwana bahle bedinga efuna Ukuthetha okanye efuna besithi abantu bafuna ukumbona. Nkosi yam. Bantwana bakhe wawuveza usuntswana nje lobuso bakhe, boyika abantu. Nkosi Bantwana yam. bakhe bedinga. So wamane ethumela bantwana bakhe iingelosi zakhe. Nkosi yam. Ngoku ubeke bantwana bakhe bedinga uYesu phakathi kwethu. Bantwana bakhe bedinga phakathi kwethu naye, kwenzela ukuthi xa sincokola thina Nkosi bantwana yam. bakhe bedinga engayiqondi into esizama ukuyithetha, kubekho lona owayezile ezantsi emhlabeni waphila nathi. Bantwana bakhe bedinga ayithumele kuye. Bantwana bakhe bedinga uYesu umhlawumbi ngamanye amathuba bantwana Nkosi bakhe yam. bedinga sesisenza izinto ezimnyanyisayo uThixo, Ewe, sesisenza bawo. izinto ezimqumbisayo uThixo singaqondi. Ngamanye amathuba sefuna ukuphakamisa isandla sakhe uYesu, uThixo asuke uYesu aqobe umnqwazi. Bantwana Nkosi bakhe yam. bedinga uYesu njengomlamleli wethu uqobe umnqwazi Aqobe umnqwazi. ngathi athi kubana ungamenzi into Thixo lona kuba wenze kube ngazi. Bantwana bakhe bedinga emani umhlawumbi ngamanye amathuba sesikhunga sithandaza uYesu asuke aqobe umnqwazi, uThixo umhlawumbi engafuni ukusiphendula asuke aqobe umnqwazi athi kubana ngawenza inceba ngenxa yomntana wam. Nkosi yam. Uqobe umnqwazi uYesu engomlamleli, uqobe umnqwazi uYesu. uThixo sefuna ukuwisa ingqumbo yakhe. Nkosi yam. Asuke ancokole noYesu, anegotiate noThixo. Bantwana bakhe bedinga sesizenza izinto ngoba kakade thina sizalelwe mosi kwesisono, siwa namhlanje asixolele uThixo. Bantwana bakhe bedinga asixolele uThixo. Bantwana bakhe bedinga ukuphuma kwelanga, bantwana bakhe bedinga, kodwa bantwana bakhe bedinga lizothi ilanga lingekami nasesibhakabhakeni. Bantwana bakhe bedinga sibe sesiphinde samona uThixo. Bantwana bakhe bedinga, kodwa uYesu yena umile uqoba umnqwazi. Bantwana bakhe bedinga umile uYesu uqoba umnqwazi. Bantwana bakhe bedinga phakathi kwethu noThixo. Amane sithi mxolele Thixo, mxolele tata. Bantwana bakhe bedinga amane ejike siza kuthi kuba singoni thina, singoboni thina. Bantwana bakhe bedinga amane sithi akwenjenje. Bantwana bakhe bedinga amane esithundeza, amane esithundeza. Bantwana bakhe bedinga emane uYesu eqoba umnqwazi ngathi. Nkosi yam. Ngoba unguYesu oyiqondayo imeko yezulu. UnguYesu oyiqondayo imeko yomntu. Ngoba ude yathi uPawulos, bantwana bahle bedinga umntu uKristu. Nkosi yam. Bantwana bahle, kuba uyayazi ukuthi uKristu ukhe wangumntu ngaphambili. Bantwana bahle bedinga asinokwazi ke bantwana bahle bedinga iingcinga zikaThixo. Bantwana bahle bedinga singazazanga ngoKristu, singazazanga okanye singazifundiswanga nguKristu. WanguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikelela ngokude kube sephakadeni. Amen. Amen. Oh, Phakathi koThixo nabantu, umntu uKrestu. Xa kuxoxwa ityala bawo, buba khona ubungqina. Kodwa Yesu unabo ubungqina. Kunjalo nje ubungqina anabo bungasifaka sonke esimnyama isiseko. And akanabungqina abufumene singayazi thina. Isazela sethu siyasixelela into yokuba ubungqina nabu Yesu bungasifaka kwesimnyama isiseko. NoPawulos apha selethetha, uthetha ezazi yokuba yena ungomkhulu umoni ngenxa yokuba isazela sakhe nethi ukuguquka kwegama akunanto kuyitshintshayo ubungqina osebukhona ngezinto osele uzenzile. Ngoko uYesu uyayazi yonke into owone ngayo, bantwana abahle bakaThixo. uYesu usazi sonke, kunjalo nje efuna angathi nabu bungqina gweba ngokufanelekileyo, bantwana abahle, ngenxa yokuba uYesu ngumlamli phakathi komntu kwakunye noThixo. Ewe, bukhona ubungqina, kunjalo nje kwabangela emnqamlezweni uThixo abubalekise ubuso xa ijonga uYesu, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa uYesu sebazi ubunzima bobungqina nabo ngomntu osemhlabeni, into yokuba buyabususa ubuso bukaThixo ebantwini, bantwana abahle bakaThixo. Loo nto ingasifaka kwesibomvu okanye kwesimnyama isihogo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa uYesu ame athi masiyilamle lenyewe, bantwana abahle bakaThixo. Sele ukweyiphi indawo, bantwana abahle bakaThixo? Sele uzincamile wena, kodwa uYesu akakuncamanga, bantwana abahle bakaThixo. Mhlawumbi fokamnguni eyona nto esimela sizokuyifunda apha, bantwana abahle bakaThixo, thina siyazincama thina ngenxa yokuba siyazazi izinto esizenzileyo, bantwana abahle bakaThixo, sikwazi nokuzibala. Bantwana, mna andisafanelekanga nokuba ndingahlala phakathi kwabantu ngoba ndiyazazi izinto endazenzayo. Nasekhaya sendaxola into yokuba andifunwa ngenxa yokuba ayingabo endibasolayo, ndisola mna, ndiyazazi izinto endizenzileyo, bantwana abahle bakaThixo. uYesu unayo yonke loo nto ibangela into yokuba uzisole. Abanye bethu mhlawumbi basuka nasenkonzweni ngenxa yokuba bazibona izinto abazenze ebantwini. Andifanelanga mna into yokuba ndizibize ngomKrestu, bantwana abahle bakaThixo, ngoba khange ndinyaniseke phantsi phakathi kwabantu, ndade ndabhaqwa, bantwana abahle baka. Ngoko ndonqena uhleli nje, ndihleli nje ndithokombise intloko. Kungcono ndiyishiye inkonzo, kungcono ndimshiye uThixo, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa kuzo zonke zonto ukhona umlamli phakathi kwakho kwakunye noThixo. Kunjalo nje uYesu akancamanga, bantwana abahle bakaThixo, kwizinto zonke esikuzo zesazi into yokuba eyethu kukuba sele kunzima, sele kukubi, sele sisoyika ukubuyela kuThixo. Kodwa masenze isikhungo, bantwana abahle bakaThixo, masenze imibulelo ngokuba uYesu uhlelele thina into yokuba asithethelele. Bawo, uYesu unyuke namanxeba. Nkosi yam. Pha ematyaleni umve umntu esithi Ndingahlonitshwa. Ndingayi-approacha i-chamber yakho. Funa uncokola nokukubuza amatyala. Oh, Nkosi yam. Mhlawumbi noYesu ekoneni kwethu. Ewe bawo. Xa singakwazi sondele etroneni athi, Oh, Nkosi yam. athi Thixo, ndingasondela etroneni apho abantwana bakho. Oh, Nkosi yam. Athi uThixo sefuna ukuvutha ngumsindo. Hey bawo. Ngenxa yezono zethu sefuna ukusitshabalalisa. Ewe bawo. uYesu ngenxa yamanxeba abantwana bahle bedinga endawafumanayo ngenxa yaba bantu, khawubaxolele yehle ingqumbo kaThixo. Abantwana bahle bedinga sesimane sizenza izinto ezimhlazisayo uThixo. Abantwana bahle bedinga afune ukusiphakamisa isandla sakhe athi kubana ngenxa yeliphango elahlatywayo. Abantwana bahle bedinga, abantwana bahle bedinga athi xa ifuna abantwana bahle bedinga ukungasihoyi, abantwana bahle bedinga uYesu, abantwana bahle aveze umhlane wakhe, abantwana bahle bedinga uYesu, abantwana bahle atye kuThixo, abantwana bahle bedinga sesihamba thina, abantwana bahle bedinga kwindawo, abantwana bahle bedinga esithanda ukuhamba kuzo, abantwana bahle bedinga athi kubana ngamnike, abantwana bahle bedinga, abantwana bahle bedinga elinye ithuba nomzalwane, abantwana bahle bedinga ngamnike elinye ithuba, abantwana bahle kakade xa emka, abantwana bahle bedinga uthi andinishiyi nodwa, ndinishiya nomthuthuzeli, umthetheleli, umonwabisi, abantwana bahle umthetheleli onjalo lona sithetha ngaye omane esonwabisa ngexesha elokungonwabi kwethu, abantwana bahle bedinga ngexesha lokulahlekelwa lithemba kwethu, atyala ithemba yena, abantwana bahle bedinga ngexesha lokungenzi kwethu kakuhle, abantwana bahle bedinga asinqwanqwade thina ngoba uyayiqonda kakuhle ukubana ayilulanga le ndlela, abantwana bahle bedinga amane sithi abantwana bahle bedinga xa sisiwa sivuka athi Yesu Thixo uzukhumbule nam, abantwana bahle bedinga ndasindwa ngulo mnqamlezo ngoba uyawazi ukuthi umnqamlezo womntu uyasinda, abantwana bahle bedinga masibhekeke kumntu osaziyo ncakasana, masibheke kumntu okhe wayihamba le ndlela. Ngayithobi ingqumbo yakho luze lufu usapho lwakho. Abantu bayayazi bawo ingqumbo kaThixo, into yokuba ba inokuhla lungafa usapho, bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo umane siva ezo ntetha zinjalo, amane buyisa unyawo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, mhlawumbi izinto zibangela into yokuba silibale inceba kaThixo, into yokuba ayinakuphela, okanye inceba kaThixo ingapha kokuqonda. Bantwana bahle bakaThixo, sithina ngoku xa silijonga ihlabathi, bantwana bahle bakaThixo, ingakumbi umuntu xa ebukela indaba, bantwana bahle bakaThixo, abantu bade baqiniseke into yokuba ngoku ihlabathi liyaphela ngenxa yobubi esibubonayo umhla nezolo, ingakumbi njengokuba ngoku i-information seyifika ngexesha elikhawulezayo. Bantwana bahle bakaThixo, sibona imfazwe kwelalizwe, sibona ukubulawa kwabantu kwelinye ilizwe, sibona ukungcwelerheka kwamanina, sibone ukwenzakala kwabantwana, ingathi le nto yenzeka yonke ngexesha elinye. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu abanentliziyo ezincinci okanye abakhawulezayo ukukhathazeka kubi kakhulu ehlabathini, noba uThixo unofika alitshabalalise ihlabathi, ngoba ububi obu abubukeleki kwawethu amehlo, ngoba thina sibakhulu kakhulu apha ekugwebeni. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa inceba kaThixo ihamba iyena kwabo bantu baphula umthetho. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo athathe umuntu esingamfuniyo thina amguqule, athethe indaba ezilungileyo, sithi andiyi mna Kulo nkonzo ithetha ubani ngoba ndiyamazi wenzani apha ekuhlaleni. Bantwana abahle bakaThixo, silibale into yokuba thina uThixo usixolele kangaphi. Bantwana abahle bakaThixo, nangoku kwizinto esizenzayo uThixo umane eqhubeka esixolela ngoba inceba kaThixo ayinakuphela. Inceba kaThixo igqithe konke ukuqonda. Thina ngokwethu ingqondo siyayazi into yokuba umntu simele ukumxolela siphelapho, kodwa uThixo akayeki ukuxolela umntu. Nangoku ukuba sinoguquka nangalo mzuzu sivuseleleke, bantwana abahle bakaThixo, uThixo uza kusamkela ngezandla ezishushu ngoba inceba kaThixo ithatha ixesha elide. uThixo uzeka kade umsindo. Bantwana abahle bakaThixo, yanga singakhangela uThixo sifikelele sonke ekuyazini inyaniso. Lilizwi lenkosi eli eliviwe umnyama baleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukushunyayelwa kwalo nguYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Oh Yesu walina, Yesu walina, oh Yesu walina, Yesu walina, hallelujah. Bawo ngoku siyagoduka ngoku. Ewe. Ngoba sigoduke ke bawo, sikucele ukuba khumbuze umnikelo bawo. Sikwazi uhamba kunganikelwanga bawo. Sikwazi uhamba kunganikelwanga. Okay bawo. Umnikelo lowa ukuba uyayithanda le nkqubo yethu, sicela ucofe u-like. Ukuba unqwenela okanye masingathi ukuba sicela usherishe le okay le nkqubo kuye wonke umntu. Just mhlawumbi abantu ababili namhlanje, mhlawumbi kule mbiza bazawuba bathathu. Uma uthi kanjalo, siyacela ukuthi usherishe. Asithi uba uyayithanda, sicela uyisherishe so that sizokwazi ukuthi sikhule. If bana uka-subscribe, please. Subscribe so that le content izokhula ibheke phambili okanye le channel. Everyone ohamba kuloo ndawo uhamba kuyo, just 3 minutes, 3 seconds of your time uxelele abantu ukubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqala okanye ikhona kule channel yaka-YouTube ukusukela nge-5:30 ubheka kwelo xesha siphuma ngalo. Ingathi ndigqibile bawo. Ethini naye ucofe nalaa xesha lokukhumbuza, notification bell bawo, yokukhumbuza. Okay bawo, siyabulela ke bawo, siyabulela kakhulu, siyabulela bawo. Ukhona ke omnye umkhonzi, ukhona ke omnye umkhonzi wangapha ePitoli, yazi noba ndakhe ndamchaza na, kodwa ukhona omnye umkhonzi. Into endiyithandayo ke ngalaa mkhonzi, wayenesilungu ke ngoba sahlala sonke phaa ePitoli, esithi yena uyintoni, uyi-atheist, wayesithi uyi-atheist, kodwa kwahamba ixesha wathi hayi mntanam nditshintshile, andisayingenanga loo nto yoba yi-atheist, mna uThixo ndimbonile apha kum. Khona ke khona omnye umkhonzi phaa ekuthiwa nguAsa wakaMbewu, besandothatha unkosikazi, besandothatha unkosikazi, ndibeka yena ke laa mkhonzi, ndibeka yena ke. YanguThixo angakusikelela bawo, yanguThixo angakusikelela, side siphinde sincokole futhi. Masivale ke bawo. Mna bawo ndifuna ubeka laa bawo wakaHlazo, uMateyu. Oh, uMateyu, uMateyu, Mateyu. If we are interested kwi-coding, just watch i-content ka-Matthew Hlazo, uthe ngu-code and design. Ngu-code and design. Ndishore ubana uzawufumana kakhulu abantu be-binary system o-1 and 2 bazawufumaneka phayana ke. Enkosi ke bawo, enkosi ke bawo, masivale ke ngoku bawo, masivale inkonzo yethu yanamhlanje. Masicimele sithandaze. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa kutshona ilanga Thixo siyabulela ngokuba ube kunye nathi kule nkonzo. Ngaphandle kwakho Thixo ibingenakwenzeka, uba ubungafuni Thixo, ubungenawuvuma Thixo into yokuba sibe nethuba lokuba masiyenze le nkonzo. Kodwa Thixo ngenxa yokuba wena uThixo nenceba ingazange yaphela Thixo wethu, sivumele Thixo into yokuba sizame ukuthetha ngawe Thixo wethu oyingcwele. Yanga ke Thixo ukhona umntu osivayo Thixo wethu, ngaba yanga ukhona umntu osivileyo Thixo, kunjalo nje ukhona umntu oza kusiva Thixo wethu oyingcwele. Nkosi Thixo ngokuba usisebenzisa Thixo wethu, enkosi Thixo ngokuba umane uba kunye nathi Thixo wethu oyingcwele. Ngenxa yakho Thixo siyakwazi ukuma phambi kwabantu sithi uThixo umhle Thixo wethu. Qhubeka Thixo uba mhle ezimpilweni zethu Thixo wethu onamandla. Qhubeka Thixo uzibonakalise into yokuba unguThixo Thixo wethu oyingcwele. Yanga Nkosi ungangalibali Thixo into yokuba singabantu Thixo wethu, kunjalo nje njengabantu Thixo siyaphazama endleleni Thixo wethu oyingcwele, kodwa ekuphazameni kwethu Thixo wethu wena umane ukhumbula Thixo into yokuba abantu babuthathaka Thixo wethu oyingcwele. Loo nto Thixo umane uselula inceba yakho Thixo wethu oyingcwele. Siyithandazela loo nto ke Thixo into yokuba inceba yakho ingabi saphela Thixo wethu, ngokuba basebaninzi okanye sisebaninzi Thixo abangekayiboni indlela Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sixhomekeke kuloo nceba yakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sithandazela nokuba Thixo kubekho abantu Thixo abazakwazi Thixo ukuveza into yokuba awuncami mntu wena Thixo. Thixo wethu namandla, abantu bayancama bona Thixo, abantu bahlamba izandla ngabantu Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena Thixo awuncami mntu Thixo. Sithandazela ke Thixo nabo bantu bancanyiweyo Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yethu enamandla, sithandazela abo bantu Thixo bakophayo Thixo wethu oyingcwele. Sithandazela abo bantu Thixo balala ezindleleni Thixo, ngoba abantu basemakhayeni abo Thixo wethu bancama Thixo, ngoba abavi Thixo wethu, ukunqandwa, Thixo wethu engcwele, kodwa wena Thixo usabagcinile abo bantu, Thixo wethu, ngoba Thixo nguThixo nenceba, Thixo wethu namandla. Kodwa Thixo, fikelela entliziyweni, Thixo, okuba umntu, Thixo, uyamosha, Thixo, kunjalo nje akuziqonda, Thixo wethu engcwele, kungene ngaphakathi into yokuba kuyanyanzeleka avuthulule, Thixo wethu, ayokucela uxolo, Thixo wethu engcwele. Sicela ke wena, Thixo, ubaxolele kuqala, Thixo, ufike kwisazela ukuba mna ndinguThixo ndikuxolele, ngoko hamba uyokwenza uxolo nabanye abantu, Thixo wethu engcwele. Sithandazela ezo nto, Thixo, sithandazela nabo bantu, Thixo, sithandazela, Thixo, ukuqhekeka kwefemeli zethu, Thixo wethu, sithandazela, Thixo, ukungavani kwezihlobo, Thixo wethu engcwele. Yanga wena, Thixo, ungaveza into yokuba mna ndinenzele inceba, kutheni nina ningenzelani inceba, nixolelane, Thixo wethu. Sibambelana, Thixo, okanye sibambana ngeenhliziyo ngezinto esazenza kudala, kodwa wena, Thixo, umane usixolela ngezinto esizenza umhla nezolo, Thixo wethu engcwele. Sithandazela loo nto ke, Thixo, ukuba wena, Thixo, usincede kwizinto zonke esizenzayo, Thixo, sibe nako ukuxolelana, Thixo, sikwazi ukwenza uxolo ngenxa yegama lakho, Thixo. Sikuthembile ke, Thixo, izicelo zethu uyakuziva, Thixo wethu, ngoYesu Kristu Inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane boMoya oNgcwele bungahlala kuthi sonke. uYesu Kristu adabuye Inkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Ake bawo. Siyabulela kumuntu wonke okunye nathi namhlanje. Siyabulela into yokuba ube kunye nathi kwade kwaleli xesha. Maside siphinde sidibane kule veki izayo. Enkosi kakhulu. Leyicawa yabantu abangacawiyo.